Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata nani haholongan di bagasan Guarni Yesus Kristus nang hehei. Songoni lumubi secara khusus akamata doh inata na mardiakonian non dukot say para minggota songon hapataran ni naung tahanguluhon haheheon itu hatai. Jalo haumatong taibe nang siak kami sudi pangula naguktik kerap dohot parhada dota. Selamat Paskah ma dihita. Berita nauli si hanguluhonota di Paskah na padua honon imana tersurat di Psalmen 110 walu ayat 10 tulu rodi 10 walu songono mahatana nunga pola digogoho menulak kon au asa tinggang nian HP jahuba mengurupiau jahuba do pergugukku dohot edekku jadi gabe hatuaukku ibana suara niolopolop dohot hatuaun marsaringar di udung-udung ni akapartigor siamun ni jahuba do si bahen hamonangan. Tibul situtudo siamun ni jahuba. Siamun ni jahuba do si bahen hamonangan. Dang tagamon mati au. Say na mangulu doau. Asa hupazozor akapabain ni jahuba. Nunga gugu tutu dipicang jahuba au alai tung tu hamatean au alai datung tu hamatean au di pasahat ima sahana huriani tuhata namarpungo hita di bagasat tikion laho makanguluhon haheheon ni Tuhata Tuhan Yesus. Buasa ikon pola dua hali hita laho payhutihut pesta haheheon ni totu ala naulon nabalgadui. Out surah subalga dak pola dua hali cukup sahali do. Di bahini pesta Paskana Parzulu dinata payhutihut barita haheon ni Tuhatai di minggu na padua honi gumurang mahitarizi mangauhon makkangoluhon jala papatarhon pabuanang tutu ta ameton haheheon ni Tuhata Tuhan Yesus. Di baini mauliate mah dihita nang ro bongot tu bagas zoro ni Tuhataon hira-hira hita man yang patuzulu na mangauhon makanguluhon papatarhon haheheon ni Tuhata nang tapestahon na tuari. Out surah so di gereja ngado honok ko hamu tibuk tangan. Malah hamu manu yang buhina perzulu. Nah betul-betul batal dahon patariparhon. Hamunangan ni Tuhatai. Atik pe gumurang may di bagasar rohatabi. Hamu akka manginang Psalmen 110 aluon zok di goari Psalmen Paskah.
Ima edde ulup-ulup ala nunga patar hagugoon dohot hamuliaun ni debata. Pesalmen paskah ala naung patar hagugoon dohot hamuliaun ni debata. Jala patar may taida marhite-hite haheheon nai. Di bagasan haheheon nai do patar hagugoon dohot hamuliaun ni tuhatay. Di bahenido minggutta paskah na padua honon marujahat tu tema ni minggutta di jauhod dohita. Dung tahati dakon haheheon ni tuhatay patar di si hagugoon dohot hamuliaon na di minggu na padua honon di jauh mahita muse. Lao pazozorhon nasa pabahenan ni debata. Pazozorhon nasa pabahenan ni debata. Mulut titik kinatal hita pazozorhon hata ni debata barita haluauni alayang go di paskah pazozorhon nasa pabahenan ni debata tu hita. Jadi nalahu pazozorhon do hita sonnari. Pazozorhon haheheon ni tuhatay. Marhite-hite sadok gulmit ni pernguluota. Hamuak kadamang dohot dainang adong matulu nanayang si pazozorota sauti nga siya turpuk taon. Pazozorhon hamonangan ni tuhatay. Parzulu pazozorhon pabuah debatado haguguota. Ibana do mual ni nasa haguguon dihita. Dangadong haguguon nasing. Haguguon ni kepala pasukan ni mitokbo. Haguguon ni parjaga ni tanomani lepero sudi. Alay yang go haguguon ni debata marhiti huasona tibul situtudo. Haguguon ni debata patupa dohot transformasi na buy muba di sadok gulmit di pangudota. Ay di pauba ibana do hamatean tuhanguluan. Muba do hataluon gabe hamonangan. Di pauba debatado dok niroha zut niroha tulas niroha gabe ulup-ulup. Di pauba debatado roha akana mabiar dohot akana godoron gabe barani jala marhiras niroha. Nitabayak ko jo si Maria Magdalena Natuari marikatik katibana manugut-nugut tangi boto ila ahaman no kata ni zolma tua mulu marikatik katau di manugut nyari tak perduli bana dak perduli bana adong desia kapanakko akabegal ay nunga sisi biar nirohai ala holong nirohana tu Yesus ni hahologan ni rohanai. Nunga di pauba Tuhani pangalahon na somar pakirimon gabe gomos makirim. Ay nga badiri do tong akasisen takadong be ina may ngatalu be gurutay ngatalu be tuhatay. Gabi di pauwa me gomos nasida mar pakirimon. Jala haporsyaw ng melep yan. So dia mahaporsyaw ng melep. So palito na hutatay habis aik. Habis miyak nga. Manasong tiki paway ubor. Habis miyak nga. Melep. Lapu na takarutari debe. Alay gabi mangulo muse. Menyala muse. Haporsyaw nasida lububi dohot pakirimon. Ima ala debatado hagugo otta. Ibana do pargogo dihita do madopang salut perdalanan ni
nguluta. Di bahani hawa kadamang day ng mularong pe na maul sedopat tadi nguluon sa sitong nga hiray posipos ni daging nami. Tutubo do songon nagatal sa otik alayaw sura so tahaw pe nagatal di posi-posi tang lelengi gatali. Salpo di sa tokini. Manang songot tudos logo ni palang merah misalla na sa tarida di si gobaran ni ulok, buwasa ulang sa tarida di si, alay patuduhon gobaran ni nang pati golabang manang nahuzur bosi di pamatang ni uloki, molo mangutter pibana, ina may guguni. Dang marbi sabi. Jala lam zo iba na mangutter, lam habis na maguguni. Lam bito na may iba. Alani hamwak kadamang day ng ahape na maol dia do piho di ngulum debatado pergugo. Mulong piak ka parukilota di jebu debatado mergugo kita. Mulong piak ka sahita ganut marsada-sada reung do huli-huli maol mangalak ka do lan nasing tuhatay ma tok pergugo di hita merdalani ari-ari ni ngulut. Didok Apostol Paulus lo di Rom biduelu ayat 30 sada molo debatado ngatta isema adotta. Sa sitong nga ayaton sahira suku-suku retorika na sopolarikot dua lusan. Jadi pertanyaan yang tidak perlu dijawab. Molo debatado ngatta isema adotta. Sa sitong nga include di baga sa pardohan tangarong be ala debata nama pergugo dihita mulo hubayak kon Roma walu tulusa daun pitro sesongan hubayak kon dotong muse danak na met dia bingan ni naturasna menguga-uga danahot tu jolma mulong misalla jolma mengururu danahon Ido. Mangalaw do danahon. Yalo ibane manang na amama pe, manang na duli-duli pe nang zukat nang majukya tibana nang mang diwara manggotil hurumi danahon. Ale mangalaw do ibana. Hebat paklalanna. Ala di bagasan abingan ni naturas na ibana. Lapatan na yakod do ibana, mulong penang mangganggu ibana, selamay mana dia bingan ni naturas nai mga sangi do ibana. Ala, dangadong dia tong imana nagumugos yan, among nga rohot, inonggaw. Para ko ma, yung tao mo dyan kayo nang akan natua-tua, tikyo pahamu galang munay. Adong nang mangururu ibana, mangalor muru ibana. Ala ni among nga rohot, inong nga. Molo debatado ngatta isima alota. Ima parzulu di baga sa trupukto debatado pergugu dihita. Ima si pajojorota merujahat tuaya 10 tulu doh 10 nang pedigogo menulak konau ninna asa tinggang nian HP jauh bado mangurupya. Napaduahon si pajojorot taho bartuay 15 doh 10 onom. Ima debatado si Parmonang. Pajojorot tama debatado si Parmonang. Hita pe ikomonang do merdongaton iban. Paskaon, paingoton hita bahwa kita semua adalah orang-orang yang dimenangkan. Orang-orang yang berkemenangan. Yang mengalahkan segala sengat maut. Jadi mulong petok sipata otik-otik kahacit neroha tudongan, itu juga pasti dapat kita menangkan. Bersama-sama dengan Tuhan. Debataro si Parmonang. Lapatan na iya hamatiani, dada ibe uzung ningulunyak kana persea.
Alai tangga-tangga episode kehidupan manusia namai menuju alam baka. Ido pakirimota, ada hidup setelah kematian. Jadi Paulus anggoholan di tanodo hita makirim hita nama jol manadumangol. Ada kehidupan setelah kematian. Iban natong boy bangga martopak-topak akamat tado inatalensia ala naronggo dihiri bibana ngoluna nak pelewa ibana sian hasyangan non. Ada life after death. Ala nido hamak kadamang nanguhir tu bagasar rohat tapabuasayna monang do akan naporsea di ujung ni lakana asal matok tong marhaporseaon ibana. Di ayat 15 ito naking songonon. Suara ni olopolop do hatuaon marsaringar di udung-udung niya kapartigor. Siyamun ni Jehovah do sibahen hamonangan. Ang sapulonom tibbul situturo siyamun ni Jehovah. Siyamun ni Jehovah do sibahen hamonangan. Ima si pajojorot na padua ho debatado si parmonang dihita kana totok satia mangarangguton tuhatai disadok gulmit ni ngolutta. Alanido tahaporsyai haheheo ni tuhata Tuhan Yesus ido buhabezu ni haheheo. Anak sulung dari segala kebangkitan. Di baheni ngolutta di portibior rajumat tamosongon musafir sorgawi yang sedang ziarah di dunia ini. Kita sebetulnya adalah anak-anak Tuhan yang sedang check-in di dunia ini. Jadi sebetulnya kita anak-anak Tuhan, anak-anak surgawi, tetapi sedang check-in di dunia, di Medan, di Sudirman ini. Ibarat orang menginap di hotel, mereka check-in 1, 2, 3 hari atau 1 minggu, tapi pada saatnya dia juga check out dari situ untuk kehidupan berikutnya. Maksud sederhananya Bapak Ibu, kalau kita anak-anak Tuhan, anak-anak surgawi, tapi Tuhan membiarkan kita sedang ziarah musafir rohani di dunia ini, itu berarti kita adalah anak-anak Tuhan yang hadir untuk memerangaikan perangai surgawi di tengah-tengah kehidupan sekarang, di tengah-tengah keluarga kita, di tengah-tengah hidup bergereja di Sudirman. Kita anak Tuhan surgawi sedang hadir, sedang check-in di gereja ini, di dunia ini untuk memerangaikan perangai surgawi. Ala akabar monang goita di ngolutta. Kalau tapamana jauh bukedet tapi 120 pitui. Taburu sih sahira keharusan nama ikon monak kita, ikon monang kita. Dan ada opsi kedua satu-satu. Dan ada ikon monang go. Ikon monang di ujungnya. Na persea dua di debata ikon monang kita. Alanido uban natazalo jut simbolis tolor paskai natuari. Daging ayang gotiki manggoreng tolor rimano kita kita taibana holan air biasa dua teh cair. Dang adong bui tiupun bocor. Alai melulung masuk ibana tuaek nani lopa gur berubah memang gabe tugu jadi kuat
jadi keras. Marhite pas kaupe molotung adong bepe ka namaol di hita, hamonangan nito hatay maben hita gay bilam tugu. Molo Andar Ismail Madok itu berbeda dengan ubi kayu. Ubi kayu ketika mentah dia keras, tapi kalau udah masuk ke panci yang panas, maka dia akan lembek. Alaikon tudusan ni tolor paskai doi. Dan bukan saja di situ menjadi kuat, tapi di dalamnya bisa keluar kehidupan. Ikom monak kita. Apostel Paulus mandok Filipi 4 ayat 10, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Patuluho jala perpudi hapataran ni pajozorhoni. Hapataran ni pajozorhon. Didok dia 10 pitu. Dak tagamon mate au. Say na mangulu duau. Asahu pajozor akka pabahenan ni Jahuba. Asahu pajozor pabahenan ni Jahuba. Jai melolos debatahi tahape mangulu di pertibion. Tuhan bukan sedang mengutus kita hanya untuk mencari nafkah di dunia ini. Tetapi kesempatan untuk memberitakan kerajaan Tuhan di tengah-tengah dunia ini lewat hidup keseharian kita. Behama benut tapajozor honi, tapajozor may marhite-hite akka hatatta. Hatana mangalabohi, hatana siniran. Nang anak medan kita, anak medan juga bisa lembut, bahkan lebih lembut dari orang lain. Jangan karena anak medan harus kasar terus, tidak ada itu. Anak medan juga bisa jauh lebih lembut dibandingkan dengan yang bukan anak medan. Isu tumbang kita melusai anak medan ikuson na gugugu surat terpendang. Anak medan ternyata jauh lebih lembut. Jauh baru-baru saat medan don nak putar huta-huta lupa nih bah. Sokon na hebat itu tuh bah tiburu temperamen dan toraku lupa nih. Alai mulu hubereng kamu sokon na tuar berminggu bah. Edang anok kape na labok siya permedan don nerakum saya iba guys. Ada nga dong guna na hita kasar-kasar. Tidak ada manfaatnya. Melugugu surat tarpani boy berhasil, ayo tapagugu. Jala dang rugi kita. Dang rugi. Melunengek pehatata, labok katata, alay gabi di jakon naka dongan. Tidak rugi. Alay mulu rugi ditutu ita sila labok katata tong rugi ba, tapagugu peta ho, tak palabiyay. Songod dia hita mo sa pajozor pabayan na jibata, marhite-hite pabayanata. Karyata. Ay kamata do inatan non na majalo bakti sosial, itu buah dari iman warga gereja kita. Dunggabe di jalo kamata do inatay, di pasu-pasu jauh ba may do tuyan komuna, haduan hamu mamusela patu pahotsa di tonga-tonga ni Huryata. Asalam martaba-taba akan nataruli las niroha siyan harajaw ni Tuata. Songod dia hita pajozorhon pabela ni debata tapajozor mahi marhite-hite kinerjata na duminggan. Bapak Ibu yang bekerja di kantor, jangan lupa ketika kamu mengerjakan pekerjaanmu dengan sebaik-baiknya, demikianlah caramu pajozorhon pabahenan ni debata. Molo satia aka hita diulaon na taulahon ganupari, misalnya manang na guru pe, manang na encik pe, manang na suster pe, dengan diulahon-ulahon na, sebetulnya disitulah kita pajozorhon pabahenan ni debata.
tajojorhon pabbedan ning debata. Unang masongon na huboto di hutan nami adong ko merjas ganupari karizo tol-tol do desina alay sare pe surat daksay sa dari bani mana. Sare pe surat daksay. Saya terus matol-tol jas na dohot desino. Alay yang godehita pajojoroh na hatan debata, jangankan pakai jas atau dasi, tidak sedemikian pun kita dapat mengerjakan pekerjaan kita dengan sebaik-baiknya. Apalagi hamu ada mang doh denang sadarion laus tepet kita di ulang tahun ni Naboruta Raden Ajeng Kartini. Kudok songoni ala au menarik go sedia do huleng di boto Raden Ajeng Kartinion dari dalam gelap terbitlah terang. Hero ibu kamu 2 Korintus 4 ayat onomi. Anggau masura-sura na sa izaha-saha Raden Ajeng Kartini do ayaton. Nak pedang Kristen ni mana? Alay dihanguduhon. Dari dalam gelap terbitlah terang. Sian hagula puni ruar ma akka natiur. Jalak ka natiurima nanayang si paryata. Bumaju tazaha jomang ngadibayad. Bercahaya. Bukan asal terang tapi sangat bercahaya. Dibahani nang dihamuak kadama doh dainang. Dinarak berminggu hita lahu majalo bakti sosial ni huriata. Lao songoni matong nagtanyakta. Mulong akana maul dingoluta salpu makana gulap nang tiur manang akapacarya muna do Pak Zulu. Mulong akana maul dia kagulnya kaya na kota salpu ma akana gulapi tiur manang panatapan nasida tiur manang akapat camotanna tiur manang akapar sekolana do Pak Zulu jalarap tiur manang lubobi hapor seotta turosuna par saurata nang dia kabar menggot tape tuaka tiki naneng ro.